Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Райондин 90 йисан юбилейдин вилик чна куь фикирдиз чи райондин тарихда еке роль кьунвай кьилдин важиблу ксарикай ихтилатар давамарзава. Къенин чи передачада ихтилат физва Гьасанов Алискендер Абумуслимовичакай. 1898 лагьай йисуз Куьре округдин Кьасумхуьрел дидедиз хьана. Гьа ина ада сифтегьан чирвилерни къачуна. 1914 лагьай йисуз зигьин хци жаванди Бакудин реальный училищеда гимишна медалдиз лайихлу хьуналди куьтягьна ва гележегдиз чирвилер къачун патал ам Петербургдин политехнический институтдин металлургический факультетдиз гьахьна. Гьеле вич студент тир йисара ада Дагъустандин чилерик квай минералар ахтармишиз хьана. Институтда кӀелзавай йисара ам мадни мукьувай урусрин ва шаркъпатан шииратдихъ, машгьур алимрихъ, кӀвалахрихъ галаз таниш хьана. А девирда адаз лап девлетлу хсуси библиотекани авай. ЧӀехи стха Селим дуьньядин сад лагьай дяведин вахтунда фронтда телеф хьунихъ галаз алакъалу яз, Алискендер хизандин гьакъиндай къайгъударвал авунин мурад рикӀе аваз хайи ватандиз хтана. Дагъустанда Алискендер общественный уьмуьрдин яцӀа хьана. Сифте ада Куьре округдин секретарвиле, гуьгъуьнлайни председателвиле кӀвалахна. И чӀавуз округ аваданламишунин кӀвалах гегьенш хьана. И жигьетдай сифте агалкьун яз Чирагъ вацӀал эцигнавай вичин яргъивилел 250 метралай Кьасумхуьруьн кьве пад сад-садахъ галаз алакъаламишзавай муьгъ къалуриз жеда. А муькъуьз чи йикъарани Алискендеран муьгъ лугьузва. 1924 лагьай йисуз Алкадарский Махачкъалада республикадин статуправленидин начальниквиле тайинарна. Гьа са вахтунда ам общественный, гьакӀ илимдин, медениятдин кӀвалахрални машгъул жезва. Адан гуьзчивилик кваз республикадин экономика, тӀебиатдин ресурсар, Дагъустандин тарих ахтармишунин кӀвалахарни гегьенш жезва. Иллаки кьетӀен фикир Алкадарскийди дагъларин уьлкведин халкьарин месэлайриз гуз хьана. ИкӀ, 1928 лагьай йисуз адан регьбервилик кваз республикада инсанрин перепись кьиле тухвана. А переписьда советрин властдин 10 йисан девирда Дагъустанда кьиле фенвай дегишвилер керчекдаказ къалурзавай. Яргъал йисара Алкадарскийди машгьур алимар тир Омаровахъ, Мегьамедовахъ ва масабурухъ галаз санал Дагъустандин тарихдин, чӀалан ва литературадин институтда илимдин къуллугъчи яз кӀвалахна. Ада вич халкьдин фольклор ва Дагъустандин литература дериндай чидай кас яз къалурна. Сифте яз Алискендера СтӀал Сулейманан шиирар цӀарбацӀар урус чӀалаз таржума авунай. 1923 лагьай йисан 14 лагьай ноябрдиз СтӀал Сулейман гьа чӀавуз Куьре округдин председателвиле кӀвалахзавай Алискендеран патав вичин шиирралди кхьенвай арза гваз атанай. СтӀал Сулейман ара-ара Алискендеран Махачкъалада авай кӀвале багьа мугьман хьиз жедай. Яргъал нянихъ Сулеймана вичин шиирар адаз хуралай кӀелдай. Гележегда лагьайтӀа, Алкадарскийди бажарагълу шаирдин эсерар урус чӀалаз таржума ийидай ва и карда адаз вичелай алакьдай жуьреба-жуьре куьмекарни гудай. Гьа икӀ, Алискендер Абумуслимовичан архивда шаир СтӀал Сулейманан яратмишунрин хейлин жавагьирар амукьна. ГьакӀ адан архивда Рутул райондин Шиназрин хуьряй тир Гьазарчи Гьажиеван 13 шиирни урус чӀалаз таржума авуна амай. 1928–1938 лагьай йисара Алкадарскийди Алибег Фатаховахъ, Назаревичахъ галаз санал кӀвалахна, чи халкьдин чӀалан машгьур алим Мегьамед Гьажиевахъ галаз санал ада сифте яз урус чӀаланни лезги чӀалан гафарган туькӀуьрна. Гележегда Алискендеран къазаматдиз аватайла, и гафарган Мегьамед Гьажиеван тӀварунихъай чапдиз акъуднай. Гьелбетда, кӀвалахар ада хейлин авуна Дагъустанда, маса рекьерайни. Тахо-Годидин тӀварунихъ галай институт, гьам кардик кутунин кардани адан зегьмет екед хьана. 1930 лагьай йисуз Дагъустандин краеведрин сифте конференция эвер ганай ам себеб яз. 59 йис арадай фейила, гуьгъуьна ам 1988 лагьай йисан 20 лагьай октябрдиз Махачкъалада ачухна конференция эвер ганай. Алкадарский дагъларин уьлкве вири чилай авур вичихъ тарихдин метлеб авай ядигерар ахтармишай Имам Шамилан гьакъиндай гьакъикъат делилар кӀватӀай краеведрикай сад тир. Хайи республикада сейр ийидайла адахъ гьамиша фотограф галаз жедай ва абур гележегдин несилрал агакьариз хьана фейи кӀвалахрикай. 1936 лагьай йисуз Ленинграддин географический обществоди заказ гуналди Алкадарскийди къецепатан уьлквейрай къвезвай туристар патал Дагъустандин туристрин 17 маршрутдиз талукь делилар чапдаз гьазурна. Гьайиф хьи, абур кьилиз акъатнач, важиблу басма ийиз хьанач. Малум тирвал, алатай асирдин 1920-2030 лагьай йисара халкьдин образованидин месэлайриз иллаки важиблубуруз гьисабзавай. Абур гьялун патал республикада савадсузвал тергунин курсар, ликбезар тешкилна. И курсара партийрихъ, гьакӀни партийрихъ неинки аялар, гьакӀ чӀехи яшарин инсанарни савадлу хьун патал ацукьарзавай. Алкадарский архивдай ихьтин и жигьетдай гьада тухвай кӀвалахдикай гзаф месэлаяр амазма, гьайиф хьи, гзаф шейэр адан вич халкьдин душман я лагьана, буьгьтен вегьена, ссылкадиз акъудайла, гзаф шейэр адан кӀваляй амукьнач, адан иесивалдай кас хьанач. Алкадарский Кеферпатан Кавказдин энциклопедия патал республикадин хейлин районриз ва халкьариз талукь яз гзаф кьадар макъалаяр кхьена. Вилин кхьинай республикадин жуьреба-жуьре фондар ва архивра исятдани амаз. 1937-38 лагьай йисара вишералди ва агъзурралди чпик са тахсир квачир чи халкьдин савадлу векилар гъибетралди, яни фитне авуналди къазаматдиз аватна. Абурун арада вичиз 10 йисан дустагъ атӀанвай Алискендер Алкадарскийни авай. Вич дустагъдайла, ада ДАССР-дин ЦИК-дин патав гвай революциядин тарихдин искусстводин памятникар хуьдай комитетдин илимдин секретарвиле кӀвалахзавай. Комитетдин председатель Астемиров тир. Эльдарован стха Загьид Эльдаровални халкьдин душман тӀвар атана. 17 йис яргъал Кеферпата къазаматда акъудна. Бахтунай хьиз адаз ватандиз хтана Дагъустанда рагьметдиз фин кьисмет хьана. Эльдарова КОМ СССР-да вич Алискендер Алкадарскийдихъ галаз са лагерда хьайидакай суьгьбетнай. И четин шартӀара Алискендер вич тербиялу, медени, чарадан дердиникай хабар кьадай кас яз къалурна. Ам 1943 лагьай йисуз жигеррин азаррик 45 йисан яшда аваз рагьметдиз фена. Ватанэгьлийри Алискендер Сыктывкар шегьердин патав лагерда кучудна. 1956 лагьай йисан 30 лагьай майдиз СССР-дин Верховный суддин военный коллегияди, 1939 лагьай йисан 20 лагьай октябрдиз Кеферпатан Кавказдин военный округдин военный трибуналди кьабулай приговор дуьзди туширди Алкадарский Алискендер Абумуслимович са тахсирни квачирди къейдна. Адан тӀварцӀелай халкьдин душман лагьай леке алудна. Инал адан хизандиз гьикьван еке дердисарвилер, рикӀин азабар хьанатӀа къалурун чарасузвал бажагьат ава. Адан уьмуьрдин юлдаш, уьтквем дишегьли, веледар кӀвачел акьалдар, абур чпин мурадрив агакьарна. Алай девирда ихьтин инсанар, гьайиф хьи, тӀимилбуру рикӀел хкизва. Абурукай тӀимил кхьизва. Абуру кхьенвай шейэр, ивирар чирун, Дагъустандин илимда экуь гел тур, чпин кӀвалахрикай гзафбур автор вич тӀвар кьван кьван тийиз гилан менфят къачузвай Алискендер хьтин ксарин къамат эбеди жедайвал авунайтӀа кутугай кар жедай. И жигьетдай, гьелбетда, чи райондин алай юбилейдин йисуз Алискендер Абумуслимовича экуь къамат рикӀел хкунин, адаз гьуьрметдин лишан яз цӀеридвилин муькъвел талукь тир доска эцигзава, гьадан тӀвар гьанал эбеди тун патахъай. Имни еке баркаллу кӀвалах я.